saya. Hai, nama aku Muhammad Geri Brahma. Nama aku Sarul Firmansyah. Kami dari kelompok 4. Dan ini adalah anggota-anggota kelompok kami. Halo, nama saya Siti Fatimah Zahra dari kelompok 4 dan di situ ada ketua kami. Hai semua, perkenalkan nama aku Melasila Syahman dari kelompok 4. Di sana ada teman-temanku. Halo semuanya, nama saya Rianzo Setiawan dari kelompok 4. Kelompok 4. Salib, salib, salib. Bagaimana sih caranya meditasi? Caranya gampang nih. Langkah pertama, duduk dengan tegak dan santai. Kedua, tarik napas dalam-dalam sambil memikirkan hal-hal indah seperti pantai. Tarik napas dalam-dalam, lalu hembuskan. Ulangi sampai rileks. Nah, apa sih manfaat meditasi? Meditasi dapat melatih pikiran positif serta tenang. Kelompok 4. Salib, salib, salib.